I'm talking too much. Think so many things have changed. Please remind me of you. Afro, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité cette semaine de l'interview du vendredi. Première question, c'est qui Ako ? Be, Ako enn zenes ki ti toultan anvi fer lamizik, ki malerezman, avek lavi, to kone, travay, kamarad, kopin, kopinn, fami, pa'nn gagn lokazion fer li. Me azordi, mo self-employed. Mo self-employed, mo travay pou momem, be mo gagn boukou letan pou adonn mwa mo pasion. Ek vwala. Kouma sa pasion lamizik la vini? Ofet, ti ena mo frer, so kamarad, ti pe vinn lakaz avek so lagitar. Li ti pe zwe bann sante Nirvana, ki mo ti kontan. Ek kan mo ti pe ekout li zwe, sa ti pe donn mwa lanvi trap lagitar la, aprann li, vwala. Se poukwa se enpe sa look enpe grunge ki... Exactement, ouais. Enn ta dimoun dir mwa li resanble Nirvana. Ek bon, tou dimoun ena bann inflians. Mem Nirvana ti ena so bann inflians, hein. Li dir dan so interview, Kurt Cobain, ki li inflianse par tel, tel dimoun, sipa ki, tel, tel artis. Me mo osi parey, mo, sipa Nirvana, Metallica, Guns N' Roses, me... Tou bann gran. Enn tipe dan mo lepok, hein. Mizikalman, kouma mwa mo kapav definir to bann gou mizikal? Nou... Ok, li plis kote rock, li bann zafer alternative rock, grunge, soft rock, balad, pop rock, bann, dizon Coldplay, Green Day, bann trik di zanr. Kouma lamour de lamizik finn vini? Setadir, se pa dir 14 an, 14 an, pran lagitar, koumans aprann zwe, me si to ti kontan lamizik avan, ti... Wi, depi bien lontan, ofet. Ofet, mo mama fek dekouver enn zafer, li pe fouy dan mo bann ansien trik. Li'nn trouv enn ti diary kot mo ti pe dekoup bann, to kone lontan dan zournal, dan bann zourno, ti ena bann lyrics, tou bann sante ti pe pase sak semenn, sipa ki ete. Mo ti pe dekoup sa, mo ti pe met li dan enn ti diary. Ek pou sak sante ki mo ti kontan, ti ena li, alim, alim, ek mo ti pe ekrir bann not lor la, mo ti pe donn mo ti apresiasion lor sak sante, sipa ki ete. Kouma mo panse, a 10 an, mo ti ena 10 an par la, la. To'nn retrouv sa bann not la, to fek retrouv karne la? Mo fek retrouv karne la. Ki linpresion to'nn gagne apre, mo pa kone, mwa, 10 an, 15 an? Premie zafer mo'nn dir mama, se, e ma, to trouve, mo ti toultan kontan lamizik. Mo ti toultan kontan lamizik. Be vre, mo ti toultan kontan lamizik. Enn sans sa, mo frer, so kamarad la, ti vinn lakaz ek so lagitar, ki'nn fer mwa kontan lagitar. Sinon, kan mo ti pou ena enn lot pasion zordi, be, mo mari kontan mo'nn swiv sa semin la. Ek... Kouma to aprann lagitar? Non, lontan, mintnan ena YouTube, ena sa, be kouma to aprann, apart kamarad to frer? Be, lerla, mo'nn pran so lagitar, mo'nn sey eseye, li'nn montre mwa enn de bann not, do, re, sipa ki ete. Lerla li'nn dir mwa ena enn plas dan Curepipe, li montre bann zenes zwe lagitar, sipa ki. Mo'nn fer 6 mwa laba, mo'nn aprann bann basics la. Mo'nn aprann bann basics la. Apre, lerla, mo'nn trouve mo kapav aprann par internet, lerla. Ti deza ena internet sa lepok la, hein. An 80, savedir 98 par la. Lerla mo'nn rant lor internet, mo'nn koumans aprann par mwa. Wi. Ah, ti pe get enpe bann gimmicks sa, to'nn koz enpe bann gimmicks de Slash, tou sa, to'nn gete kouma bann la pe zwe. Wi. Wi, ti pe ekout lamizik, ti pe get bann la, ki bann akor, ki bann vites. Exactement. Slash, enn mari gran artis, tou dimoun anvi vinn kouma Slash, anfet. Mwa, mo ti kontan Nirvana, bon, Guns N' Roses, Metallica, Iron Maiden, sa lepok la. Ek, wi, se bann artis ki... Enn lepok revolisioner, kan to dir mwa Metallica, grunge, sete vreman revolisioner. Wi. Enn espes, li ti pe sorti enpe dan le rock, ti ena enn espes mouvman, on va dire, revolisioner ti pe leve, wi. Exactement, ti ena enn mouvman kont, kouma dir, counter L'establishment, exact, counter establishment, sa la, sirtou Nirvana, mo panse. E sa ti relate to me. Mo ti bien kapav relate avek sa. Ek lerla dan kolez osi, to kone, kan mo ti dan Form 4 par la, be enn ta dimoun ti koumans amenn lagitar dan kolez, ek nou ti pe fer bann jamming session. Lerla nou koumans zwe dan bann ti show, dan bann ti konser dan kolez. Apre, lerla mo rant liniversite, mo koumans koumans zwe dan bann konser liniversite. Premie konser la, kouma ti ete, hein? Ti mari, tranble, tranble avan tranble, ouais, ti bizin pran ti ver avan mont lor senn. Se sa. Ouais, oblize. Me zot tou, alafin, kan sante la inn fini, mo ti zwe I Will Survive by Cake. Me kan sante la inn fini, zot tou inn mari tap lame. Me sa inn donn mwa mari ankourazman, kouma dir, pou, kouma dir, kontign dan sa semin la. Lasenn, to fini la, tou sa presion la, to pa'nn desann. Kouma ti santi twa? Mo ti mari donn mwa afon, mo ti mari fatige alafin. Be, zis pa presion, me se stres. Stres kapav fatig twa, nek to fer enn performans 5 minit, me sa stres ki ena la, li mari fatig twa. Me mo mari kontan, mo mari apresie. Me dan to karyer, ki gitaris, tou gitaris ena, mem mo zenn frer ki ena preske 50 an, li se VH de U2. Ok. Ah, dakor. Me twa, kisannla to'nn zwe? Joe Satriani, non, Slash? Joe Satriani, mo ekout li, wi, me non, Kirk Hammett. Mo vre se Metallica, Kirk Hammett avek Slash. Ouais, sa de la. Kifer zot ena zot prop son, to esey imit zot son, oubien se zis a la teknik? Ek zot inpe parey kouma mwa, zot koumans 14 an, mo trouve, kouma lir lor zot, mo trouve zot koumans 14 an, ek zot aprann preske parey bann zafer la, me kwaki zot 100 fwa pli bon ki mwa, biensir. Ouais, ouais. Me mo trouv bann ti similarite kanmem, kan mo ti trouv Kirk Hammett so enn interview lot fwa la, li pe plore kan li pe get, bannla pe dir li, "Eh, sa enn premie son to ti fer, sipa ki ete," li pe rapel la, li pe plore. Me mwa osi, mo ena bann emosion koumsa par rapor a mo bann sante ki mo kree. Mo kree boukou sante, me enn sel ki mo'nn release la. Me kan mo pans bann sante ki mo'nn kree, ki emosion sakenn inn aport mwa, ki ler, ki moman mo ti kree zot, kouma dir, swa mo ti dan bez enn ler mo'nn kree sa sante la, me mo gagn bann emosion parey par rapor a. To fer inpe bann, kel zanr de mizik? Nou vinn apre. La, to'nn sorti to klip ki apel Go Away. Go Away, ouais. Mo ti ekrir rock e glok. Ok. Kifer mwa mo gagn linpresion, kan to'nn avoy mwa video, mo gete, mo santi li inpe nwar sa, li inpe nwar sa. Dakor, non, me mem o nivo de la mizik. Wi, ok, ouais, mo konpran twa, parski sa sante la, mo'nn ekrir li enn moman kot mo ti mari dan bez, mo kopinn ti fek kase ar mwa. Apre 2 an ki nou ti ansam, be mo ti mari dan bez, be mwa, souvan ariv mwa, mo pa kone si lezot dimoun ariv, kan to dan bez, to pa bien, lerla mem to gagn inspirasion pou fer enn zafer, enn trik, ke se swa avek lamizik ou pe inport, hein. Me sa lerla, mo nek pran enn papie, enn plim, tou seki vinn dan mo latet, mo nek note it down. E ler mo'nn tir lamizik la lor la, mo'nn azout lamizik la lor la. Me dimoun pe dir video la inpe tro depresif, sipa ki ete, me pou mwa non, hein. Pou mwa, li enn fason dir to pe repran to lavi an me, to putting your life back together again. To konpran? Mem ki'nn ariv twa, komie obstak to'nn pase dan lavi, alafin, se touzour twa ki an kontrol de ta vi. You're in the driver's seat. Pa fane, pa fane, to touzour la. Ekrir lamizik, se kelke soz, dan bann fey papie, pe grat grate pandan de semenn, met li an video. Wi. La, se bien rakont zistwar la, la. Ouais. E si ti fasil, parski ti fasil devan la kamera? Me ti ena enn sertenn lide ki pou fer dan video la, parski bizin al dapre parol la, non? Me enn bann group kamarad, Lightbox Works, zot inn dir mwa, "Eh, get sa, nou kapav fer video la, mari bien, nou ena boukou lide pou twa." Zot inn donn mwa zot bann lide, zot inn dir mwa kouma zot kapav fer sa, sesi, sela, zot inn donn mwa enn ti preview. Mo'nn trouv sa mari serye. Mo'nn dir, "Wi, be nou travay ansam, nou gete ki nou kapav fer avek." Donk, to'nn tourn sa dan background, dan Facebook, lor Facebook. Pou lemoman, lor Facebook. Kouma to'nn viv sa tournaz la? Parski la nou sorti vreman dan la dimansion lamizik. To ti kapav devan kamera, pe grat grate, to sante, e to fer, kouma dir, enn show televizion. Me kifer to'nn anvi swazir? Parski mo trouv boukou defe de flou, bann mo kouma betrayed. Kifer to'nn anvi fer sa vinn enn klip avek Lightbox? Parski to kone kan to pou sant, to pou nek poste enn MP3 lor YouTube, Facebook, whatever, wherever. Li pa pou ena sa lefe la, linpak la, dimoun kapav pa pou mem ekout li. Tandi ki enn video, video mem ki pli marse, mo kone, mo travay dan sa domenn la. Video mari marse, me to oblize fer enn video pou li ena enn ti linpak. Ouais. Kifer ena sa bann tranzision de flou la, to'nn anvi fer enn sort par sa, parski mo trouv boukou de bann flou. Savedir kan to pe ekrir, sorry, ah, ok, ok. Sorry, you betrayed. Non, sa, mo dir twa fran, zis tifi ki ti zwe ar mwa la, li pa ti anvi paret dan video la, akoz sa ti bizin floute bann bout kot li ti pe paret la. Apre, enn kote, ti bizin fer, kouma dir, pe montre lepase, hein. Enn ta bout dan video la, se dan lepase. Me akoz sa, kouma dir, ti inpe an blan nwar, enn, apre ti inpe flou, de. Kouma dir, mo pe rapel bann zafer. Wi, e ti fasil pou zwe sa kote violan la, parski enn serten moman, mo santi enn espes, ouais, kouma dir, violans. To koumans, to pe dir li, to pe kapav, you betrayed me, to pe dir, kouma dir, enn espes, mo kapav konpran, se enn kote instin, kouma dir, animal de lom ki'nn sorti. Wi, se vre, ofet, boug ki ti pe filme la, li dir mwa, rapel sa moman fam la, mo kopinn la, ti dir mwa, li pe kase ar mwa, sipa ki ete la. Mo'nn rapel sa moman la, ek mo'nn fer seki mo'nn fer dan video la, mo'nn kraz enn zafer. Plizier priz, enn sel priz, sa, oubien de ou trwa priz, mo krwar ti pran. Apre ki sa arive, sa defoul twa, parski to bizin, to reviv sa, bon, to ekrir enn sante, to pe reviv li, to pou reviv li, dan 10 an, ankor pou resant sa, mo pou get sa, mo pou riy lor la, mo pou, wi, to pou riy lor la, me selman, le santiman va reste. Wi, wi, se vre. Va reste. Kouma to trouv laswit mintnan? La, to ena enn klip ki pe inpe, pe fer le buzz. Mo pa kone si bann kontra, bann prodikter pe koumans kontakte twa. Non, me sa pe pas lor Radio Plus se swar. Pou pas lor MBC apartir demin, Top FM, nek Radio One, mo pa ankor gagn enn feedback. Me, wi, ok, li pe Nou kapav kontakte nou kamarad Andy. E vwala, si to kapav fer li pou mwa, ankor mie. Mo ti get Arsène Rodjoa, mwa, me bon, pa grav. Andy ki s'occupe du rock le mercredi soir, to kapav pas enn ti pasaz. Wi, wi. Bon, se koz ali. Ale, mo promet, se koz ali. Mersi, mersi, se zanti. Laswit, be, mo pe travay lor enn album, mo pe anvi fer enn album, dizon 8, 10 sante par la, mo ena ki pe dormi dan enn tirwar. Bon, fe de souvenir. Pardon? Oui, quelques-unes, mais d'autres, je dois retravailler. Kifer? Parski, non, parski mo pa anvi tou lor mem size, mem topic, lamour, sipa ki, non, mo anvi fer inpe lor diferan trik. Setadir kan Lor lasosiete, kwa, kan mo get bann inzistis ki deroule dan mem Moris, par exanp. Ti ena bann size de predileksion, ti anvi koze, mo pran Wi, mwa ti ekout sega, hein, mo tir boukou inspirasion de Kaya, par exanp. Mo mari kontan Kaya, e so bann parol tous mwa pli. Lekel, hein? Parski Kaya, nou, Sime Lalimier, Sime Lalimier, Sime Lalimier. Chan Lamour, bien sir, me mwa, sa, li koz lor enn lot zafer. Me, ah, sa, mo pa pe gagn sa lot tit la, la. Fam dan zil. Fam dan zil. Bon, pa grav. Ena boukou sante Kaya ki ti pou repran enn Kaya, me fer li donn enn sonorite inpe pli ako. Non, mo pa anvi mezir mwa a enn gran artis koumsa. Non, reprann li, reprann li. Mem pa, non, non. To kone mo pou gagn tro boukou kritik, sa, mo dir, li pe gat soz Kaya, sipa ki, anfin, ena dimoun koumsa, se pou, mem si li fer enn zafer nouvo, sipa ki, se pou dir, "Ey, pa gat soz la", to konpran? Me, kan mo fer enn soz, enn medley an indien avek angle. Tre alamod, tre, tre, tre alamod, vwala, avek, parski mo koz indien, mo konpran indien, me, kan mo fer enn trik. Se enn trik ki kapav marse parski nou trouv inpe bann sante melanz indien ki'nn marse preske disk de lane, lane dernier. E Pake Linz, Pake Linz, se inpe melanz, inpe fizion indo. Eski to krwar ladan, dan stil mizikal? Mo krwar, mo krwar ladan. Li enn nouvo stil, ek si konn amenn li, si konn market li, si konn travay li, mo panse ena enn kreno pou li. Enn gro kreno, enn ti kreno, parski Depann, to kone kan, get par exanp, mo travay dan IT, mwa, hein. Kan mo ti fer enn paz pou mo konpagni IT, bann la, o debi, 2008, bann la dir mwa, kifer bizin fer paz IT pou nou konpagni, sipa ki, mwa, mo ti fini trouve, bizin fer enn paz, sak konpagni bizin ena so paz la. Bann la pe dir, non, pa bizin, pa bizin, sipa ki. Asa, zordi, tou konpagni bizin ena enn paz IT. Me parey, li pou tarde enn tigit o debi pou pran de lanpler, me li pou vini avek letan, pa. Apre Go Away, ki pou ena, kel enn pe le lot, Enn ti balad, enn ti balad sa fwa la. Lot la ti enn alternative rock, hein, Go Away la. Me sa fwa la, enn ti balad, li pou lor lamour mem. Sa sanz pa. Pardon? Sa sanz pa. Sa sanz pa, wi. Parski mo'nn fini ekrir li, sa la, ek sirtou, mo'nn fer mo bann kamarad ekoute, zot tou pe res dir mwa, "E sant sa, silteple, sant sa." Si fale, zot pou peye pou mwa al dan recording studio la, avek pou fer klip la. Bon, inn ouver enn pe laport, alor, le premie klip, inn ouver enn pe laport. Wi, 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 definitivman. Mo espere, par exanp, mem Jack Daniel, li'nn kontakte mwa. Jack Daniel, parski to gete klip la, ena enn pe boukou Jack Daniel ki paret ladan, be Jack Daniel Lamerik la, li'nn kontakte mwa. Li'nn dir, parski mo bann kamarad, li'nn avoy zot sa klip la, li'nn dir, "Gete si to kapav share li, sipa ki ete." Be la, li'nn kontakte mwa, li'nn demann mwa si to pa mind nou share li. Think I'm talking too much. Think so many things have changed. Please remind me of your touch. Even though we're now estranged. Think I'll lay down and find that I was lied to all the time, but I'm still